boy, sige pa. Pagkatapos Tutan mo. Wala. Wala rin siguro ang mapagliyay. Dito ka, dito ka, dito ka. Dito ka, okay. Papapatik pa bang ka? Duwara-lara mo. Wala lang doon na ka, eh. Di wala. Duwara-lara ka, ko. Tutup mata. Sudah nak terlapis lah.
Kawai-kawai daw sabi ni Pare Reyo. Kawai-kawai daw sabi ni Pare Reyo. Naka-live eh. I'm si Reyo. Kawai-kawai naman dyan, Kuya Digo, sabi ni Pare Reyo. Nangungulik na pala sila, Pare Reyo. Mag-uumpisa yung pustahan mamaya. San? San boy? Kaway daw, kaway. Okay, close the gate.
bawa ni mai. Yung bentam. Lawa na tama wala sa puerto dalara to ar jajay. Kasi oh, sundak. Improve ni. Puro, matabay puro. Wala na tumbong ng pro. Jaya Dirgasyon. Ari Jong Perti Sakino, Jaya Dirgasyon niya. Paya, si Bango. Paya, pipitikan to ayun. Ay, santa si Bango. Pero, di Bango suwala sa. Okay, payo. Kumusta ko? Dito. Pare rin. Ay. Ay, kumusta? Papalim mo nito.
Patik kebu teh motor mo pare. Patik kebu pamat. Eh ubat pare. Gara malalo pa rin, isakso. Patik kebong ko yung motor ko. Ay, Rio. Ah, ini, bam. Ya. Kembali lagi. Ah, tawa dulu. Ini, ya. Ah. Baik. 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 Baik
bumalik na ako. Palusong kumaya. Dedication. Palusong kumaya.